tayo, ti pagyaman ti Del Rosario family. Musta mati panay karkararag, dagiti panaglaing, dagiti masakit ng roon natin mamtina. Ti panikararag ti minatay, ng roon natin Dominador Del Rosario. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at Tapumakat tayo. Bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, kat natapan na kay kari tayo makirandod ka dagiti nasanto na misteryo. Apo kaasyan na kami. Apo kasya na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kasya na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kasya na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kapaling na Diyos. Kat kalpasan tipan na kapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag na agnayo. Amen. Kumararag tayo. Apo ipain mo kat pakaasim kada kami, ket yat adda, yat adong dagiti parako mo. Iti kasta, nas ket inanama pamati ken ayat mi, ket agkalina edda masirili kami panagtungkal mi kadagiti bilin mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isu ang magpagbiag ken magipagarigan ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nagnanayon nga awan ti ingan. Amen. Maibasa ng aldaw iti libro ti Exodo. Inaramid da Moises ken Aaron, dagiti adu milagro iti sanguanan ti Ari. Ngem pinatangken ti Apo ti puso ti Ari, ket di na pinalubusan dagiti Israelita at kumanaw iti pagiganda. Kinuna ti Apo kada Moises ken Aaron iti Egipto. Kada kayo, daytoy abulan iti muna abulan iti tawel. Ipakaamuyo iti amin nga umili iti Israel, na iti may kasangapuluhan daw iti daytoy abulan. Masapul ako umili iti ama ti pamilya, iti urbon ang karnero, wenno urbon ang kalting nga agselbi iti pamilya niya. May isang urbon iti tunggal pamilya. Lumasit ti bilang ti may sa pamilya, ket di da maibus ti sa ngabukel nga urbon. Daita ang pamilya ket ikastiklan nga kaabuban na, mabalinda o sa sangwan ti may sa urbon. Kas mayan nato iti bilang dagiti tattao iti daita ang pamilya, ken sibul ti kabailan kanen ti tunggal tao. Masapul apilyenyo ti urbon nga awan pakababalawan na. Kalakyan nga tawe iti maysa, karnero man wenno kalbing. Ipupukyo ti animal, ket ti kaarabyan ti may kasampulo ket pugpat nga aldaw ti bulan. Kwaltyenyo ti entero nga Israel iti animal. Masapul ang mga lada iti dara, ket iwaris da iti agsumbayan nga upaotet, ket iti ngatwen ti ruwangan iti balay, apakaisa adan pakasidaan iti animal. Iti dayta arabi, masapul ang makuno ti karne, ket may pangan iti inapoy nga awan lebadura na, ken tinateng anak pait. Di kay sidaen ang tilawen, wenno inaher. Nundi ket tuloy niyo si asmurukel ang ramang puno. Saka ken dagiti lalay aduna. Masapul alit kay mahibati ti ulaan niya ang may pabigat. Nuadda masda, masapul ang mapuuran. Kastripto ti panangan niyo. Masapul ang nakakawes kayo akas ang biyake. Si sa sapatos kayo, si sa sabutod kayo, kendala sa inyo akanen. Dahil iti fiesta ti Paskwa ako madayo kanya nga ako. Iti dayta arabi, susuret to ti entero nga Egipto, ket papatayan ti amin nga inauna nga anak alalaki iti pamilyan. Tao man wenno animal. Dusa ito ti amin ang itusen ti Egipto, siya ti Apo. Pagpaito ti dara ang naiwaris kadagiti baotek, kadagiti balbalay, pagilasinan iti balay anak na Edondo. Lumakita ti dara, labsan kaito, awan to ipakalanuan niyo ito sa Egipto. Masabong kalambangan niyo detan aldaw, as may sa at masagraduan ang fiesta, amang ipalagip kada kayo itinaramit ko nga ako. Rambakan niyo ito itiagnananin. Isa uti ako. Pagyaman tayo, Diyos. Mga idatagat ito iti
dato ng inumenyo, apagyaman niyo iti apo, at isalakan na. Pagdatalang ko iti dato ng inumenyo, apagyaman niyo iti apo, at isalakan na. Kanya ti mabalin ko ng isubat iti apo, talagiti amin ng imbag lipay na kanya. Mangigidatalang ko kenkwa na iti dato ng inumen, apagyaman ko kenkwa na, at isalakan na. Mangigidatalang ko iti dato ng inumen, pagyaman ko iti apo kay salamat. Malagimitan ti apo nung matay ti maysta, talagit ko tinilin na. Alitan na o apo, nagserdi akin ka kasi ti pinagserdi, di na hindi mo kanya lumaya-waya. Manginatalag ko iti datang nga inumen, kapagyaman ko iti apo kay salamat na. Pero mo ito ka, ti dato na pagyaman, ket idasad tuntuken ka sinararag ko. Itiimatan dagiti amin katagtaon, iti paraangan ti templo iti Jerusalem, tung palit ko iikarikan ka. Manginatalag ko iti dato ni Inumen, kapagyaman ko iti apo kay salakan na. Sa karo apo, dumdum adaken ka, dangiti sa uama kaitet ti agnanayon nagyan. Alleluia, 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 adaken dagiti sa uama kaitet ti agnanayon nagyan. Di apod na kumagata kayo. Bukan na kayo waragawag tinasantuan nga Ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria may pagkakawa. Iti may isang aldaw o panaginana, magmag na ni Jesus iti kataltalunan ang namulaan iti trigo. Dapat mabisin dagiti adalan na nagrurosda na dagiti dawa iti trigo ket kinanda. Idi makita dagiti Pariseo daytoy kinunada ken Jesus. Kita mi parit pilinteg tar aramiden dagiti adalam iti aldaw a panaginana. Saan nyo ka di anabasa tinaramid iti David idi mabisin kastamad dagiti kinakuyog na insombar ni Jesus. Sumalik ni David iti balay ti Dios ket isuken dagiti kadwana kinanda ti tinapay ana idatong iti Dios. Iti paglentegan tayo dagiti laeng papadi ti mapalubusan ang mga iti dayta at tinapay. Wenno tiyo ay nabasa ti linteg ni Moises nga iti aldaw ti panaginana saan na makabasol dagiti papadi ti uneg ti templo no pay sa lungasingan dati linteg ti panaginana. Ibagak tada kayo nga adda ditoy ti maysa nang nangrunangan ti templo. Kuna tinasanton asurat asi ti kalikaguma saan adato na mapuuran. No agpaiso ko mga amuyo ti kay papanang daytoy diyo ko maukumen dagiti awan basol na agsipod ti anak ti tao iso ti apo ti aldaw ti panaginana. Ti Ebanghelyo ti apo. Layaw ti may paikes ka o Kristo. Kaugalian tayo ti Ilocano ti adat akal niya. Uray no paadikan, paadit pamilya mo, nagdami na tayo, nagdalay paskan tayo, nagdala ta nakalasin ijay altar, na kami ijay no agluto ni na pati kangkanin ko namin kuno sa agad inkiwar na didika, tika na tagapulot kinyo. Adala ta di atan, minton maibos day adala ta atan, minton maibos di adi jesiga ang kangkanin na niya. Ingkam to libasan niya kangkanin di atan, ijay mga sobra alutiit kada sipot kada patan, ikadag di rabong na di unad ti ka na adda kadbang namang mga ay nasiputa dahil di amang ko. So siguro nga nagpadi tapaya kung nana dito din yung paadilaan ti maka mabalin nga iyakan niya da mabalin nga paadilaan ti mabalin nga mga ti naiyakan at tinapay iya altar da madiamin kanya da kung nana ni Apo Jesus tapaya dinilaw na dagiti pasurot na nga agrururos terkut putim ti triko ta mabisinda
Kung na pwede yung kaliang mo, kung na niya po Isus, nga dali ti papadilaan ti may magaling nga mapamangan. Ngam ni David, napanangan, hindi kaatang hindi altar, kung na imbagan ni Apo Isus, na agad ko tinapatpatid ng teldo ti panagina, kada ti pinarog da hudyo ka na stricto da teldo ti panagina. Iso ko na sa lumasingan ti baye, papadi ti panagtrabaho, teldo ti panagina, iso panagtrabaho, kanila kumakan yamin. Iso mo ti altar, haan may masalungasin ta iso mo ti yudad na. Kada to tinapatpatid teldo mo panagina na imbaga na gat nga rugad na nalawlawagan asi ti kalikagumang saan adato na mapuuran. Buhay gayang datong tayo nga datong ti may isa nga baka, may isa nga baboy, may isa nga buhay gayang no sa nga ektarya tayo daton mo nuhan nga nasaya ano awan ti asin awan batla relationship na patpatid ti relasyon ng ti daton ang mapuuran na ti kayat nga ibaga ni Ako Isus. Uri gini ako Diyos. Nag-project ka, andaton ka, gisimbaan, gisimbaan. Karamidam amin niya kawalan. Nung naawan ti asin, gini kabsat mo, narigrigat ko kailangan. Tamabalik ka mga andaton na paspasikat ka, ano yung daton ko mabisuna. Balik ka mga dunitin by Torquata Paramman. Namabalik mga andaton ka, adanayon na rin, buri nga para bagbalik mga para kanya. Isubi ko na relationship to tayo maglaan. Tore ka sa nukalain tayo, no hanggang na sa'yo at tilangan-milangan. Tore ka sa nukalain tayo ang karkarakadag, no hanggang na sa'yo at tilangan-milangan, no awan ti asi, no awan ti ko, ay pinarigat lang ta. So, bago na i-recruit pa na kanya tayo, berberukin na di naman ang naansin ng puso. Hindi talaga po kini Apo Diyos po matiakaramidan tayo. So, hindi ang galing naman ang naansin di puso. Haan na rin tayo, kaado malpas, kaado ti pasuro, kaado ti kaslakang ako ti posisyon. Nung naawan ko kayo malati asin, naawan ko kayo malati nabintas na relasyon itong kalmesa. Ang nga maibagay ti matang ni Apo Diyos. Diyos ako may kumang, buhay datong milet awaten ina, sabay kumatamay karin, away datong kirabang di altar na, dahil tuya tinapay na isabot ni Kenka, awan pidayaw na, awan pilipnos na, di away kari amay daton ni padaya, apad daydayaw ni Kenka. Kumararat tayo, kakabsatap na tayo, kaniliti adapon tayo, makaayo kumain ti Diyos Ama, amang nakabalin amin. Ako wala na kaya dating na Imam, kaya may kakayawan, kaya pagkakagawaan, ginagan na, kaya kasamet kapagimbagan tayo, kaya kinadabukan, kinasantuan na iglesia na. Ako'y dumduman na ipatid ti sakripisyo ti misa kan ti anyaman na sa bali a sakripisyo. Awaton kad dagitoy daton mi kat pasantom ida. Tapno ti idaton itong galmay sa pagdaydayaw na ken kaag serbi apakay sa lakanan mi apada-pada gapo ken Kristo nga ako mi. Amen. Di ako at ako magkatayo. Kasamamet ka Ag-ayo dagita puspos yo. Nagdadan si kakatay ti ako. Agiyaman tayo iti ako at Diyos tayo. May karikit Huwag noon ay may karigat rumben anong mi kat pakay sa lakanan mi ada kami iti amin at siyempo ken diso agyaman kam ken kaapon sa santuan nga ama man nakabalin gatag nanayon na Diyos. Tai dinto asan mo masapol ti panagdayo mi upay kas taimpaay mo asugalitan mi asiyaman ti imparabor mo kada kami. Tawan mainayon ken kadagiti panagdaydayo mi nga magpaayda pa kay sa lakanan mi gapo ken Kristo nga ako mi. Iso nga itangtan o ken ibunan nagtakadagiti langit ken daga ken dagiti angheles ket punada adi ag sarday.
Santo, Santo, Santo Iapo, at Diyos na iti amin nakaswa. Ilangit ken daganat nunay pitakaydayawang, hosana iti kamatuan. Malaylayaw ti umay tinagan ti Apo, hosana iti kamatuan. Putnoon ay Apo, biig ka kinasanto, kat si katibubuayan ti amin at kinasanto. Dawatin mi orot, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadag ito'y adakon, tapno pagbalinan, kati paay mo idara ka kami, apagigan dara ni Apo ni ang Heso Kristo. Isu ilisak bayayawan na sila ayat ti bagina, tapno agtutuok na ngalay ti tinapay nagyaman dyan ka, pinispisi na, sana intet kadag iti disipulos na ket kinunana. Alain nyo, kad manantay amin iti daytoy, kada ito iti bagit iso may yawat to ang maipaay kada kayo. Kasta matakal kasanday di pa ng rabiida na ngalay italis, nagyaman manintyan ka, sana inted kadag iti disipulos na ket kinunana. Alain nyo, ket uminom kay amin iti daytoy. Kada ito iti kalis ti kara, dara ti baro, ken nagnanayon at ulang. Iso ang may ibuyak to, ang may paay kada kayo, ken kada iti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbason. Aramiden yu da ito'y, apang ilag-ilagit yu kanya. Ti misteryo ti pamati. Babayan ni Sus mo, kaya hindi ka palabunga, ikaw na kami sa lakan, sika manubot, isa malubong. Itinurod pa na ilagit mi di papatay, kan panabungar ni Kristo, idaton mi kan kaapot, itinampay ti biyak yan ti kalis, ti panakaisalakan. Agyaman kamken katayin paay mo, ang maikari kami, nga darito'y saklang mo, katagserbi kamken ka. Dawatin mi apo, tada kami ang makirano, iti pagikan da ni Kristo, pagkay kaysa na kamkumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadaapo ti iglesia mga isak na piti sa nalubungan, kat parayrayom kayat na anadyosan. Laglagi pang matniyon na Santo Papa mi, ni Marlo, nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papati. Laglagi pang pay apo, dagiti katabsat mi apimusaya na si inanama ti panabungar danto iti silong takaasim. Awatin kag-iday ti silong taranyag no apagakitaan daken kay tirupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma may karikam amin iti agnanayon abiyat. Kad magiranod kam to ken inggasatan ng Birhen Maria nga ina ti Dios. Ginagasat na Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda anak kapudno anak serbikan kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayo ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sila kaysa ken Kristo ken iti silong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo irok na imikan ka man nakabaling nga ama ti amin na dayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti ingana. Amen. Hintay mo mararaw iti ama ket walwantay ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amaamin at sa langit, Magalilayaw na may ginagan mo, lumutay kumari pagkariya, matungpal ko ang ginagan mo, dito'y nagkakakas sa langit. itday kadakam talaw, ito'y kananimi, patinayong malaw. pakawalan ka iti pasol niya pas may pamakawalan kada iti nakapasol kada kami ginakapwede kaya manukot iso-biso, sasalakan na kang kaya. dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdagsan mi itdan kada si aayat ti apia kadagiti aldaw mi ket babaen ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaen iti basol mailisi kami ti amin nariribok may kanawa kami kabayatan di panangururay mi ti ginagasa tanang lamarin mi ken iti ay ni Heso Kristo anan isalakan kada kami. Pagkabukuan ng ituran, ikatapagalin ang hidayang kanyang naman na dito sa So ako mi ang Heso Kristo kinunang kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo kapya addo ko kanya tited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi tiningningan nurigat ti pamati ti iglesia ket kas mayan nuro ti pagayatami baay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkay kaysa si kangagya kinagari ikag nanayon nga awan ti inggan. Amen. Kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay kayo ti kapya itong dalmay sa kada kayo.
kapya, darating kapya. Kordero de Diyos na may katay basbasong tinubong hakasya na kami. Kordero de Diyos na may katay basbasong tinubong hakasya na kami. Kordero de Diyos na may katay basbasong tinubong itibeng kalawan iti kapya. Nagtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa maikat kadagiti basbasol ti loko. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Ako siya may kagalino may kanya. Hindi sa salay sa sabong ko kayo magtutuloy ka ako. Kumarahan tayo. Ako ka siya na kang kadiatat taong tanong kami pinatiranod mo kadagiti nailangitan na misteryo. Bayan ngayon ang yaman na kinadakas kaya tirumpat may kinasanto na panagbiag kapukin ako Meso Kristo anak mo at Diyos. Isa makipagbiag kan makipagalikan ka ititimpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nagnanayon nga awan tinglan. Amen. Di ako at ako makatakayan. Hasta kumamin ka. Gusto na kayo ti magkakabaling ng Diyos. Di Ama, di Anak, di Espiritu Santo. Amen. Nalpasin din na Santo na misa rin kayo iti ayat ken kapiyang ako. Nagyaman tayo, Diyos. Salud.